Мэҥэ Хаҥалас улууһун ыччаттарын көҕүлээһиннэринэн бу Улуу Кыайыы аҕуон сылын чэрчитинэн Аҕуон үтүө дьыала диэн аахсыйа биллэриллибитэ. Бу аахсыйа чэрчитинэн биһиэхэ тыыл бэтэрээннэрбитигэр, сэрии сылын оҕолоругар уонна бастаах байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар уолаттарбыт дьиэ кэргэттэригэр субботниктаан көмө оҥоро сылдьаллар. Бүгүн биһи оттон бу Майа сэлиэнньэтигэр турабыт. Бүгүн биһиги Августина Дмитриевна диэн тыыл бэтэрээнигэр бэйэбит бу социальнай политика управлениетын аатыттан кыра сэмэй бырааһынньыктааҕы бэлэхпитин туттардыбыт. Оннуттан Майа сэлиэнньэтин баһылыга Алексей Никитьевич Неустроев бэйэтин эҕэрдэ хоругун туттардыбыт. Оннуттан салҕыы бу Августина Дмитриевнаҕа дьиэтин тэлгэһэтин таһыгар хомуур үлэтин ыыта сылдьабыт. Аҕуһунтан тахса хобуотниктар номнуо буолбуттара. Ону то бу хобуотниктарбыт бу аахсыйанан биһиги түмүктээбэппит. Биһи буоттан сыл устата бу хобуотниктарбыт иһин биир ыытылла туруохтара. Онно то биһи баар бэтэрээннэрбитигэр, оннуттан сэрии сылын оҕолоругар, быстах байыаннай дьайыы сулууспалыы сылдьар уолаттарбыт дьиэ кэргэттэрэ хас биирдиилэригэр болҕомто уураммыт бу үлэ күүскэ иһин биир бара туруоҕа.